Los ib kob nag los thiab ib nthwv cua loj xa tsev yaws tas. Muaj ceem tiag tiag. Ntoo tsuam tsis nyob li. Heev tag tag. Leej fev tiag tiag, lub nram no ya tas ib tog tom no. Ua yus, heev tiag tiag. Ya tas, ntoo tsuam ntoo ya tas. Mus sab hauv rau thiaj pom khav lawm. Xa fais ces fais tu tag no yus. Yus haib tiag tiag. Ntuj ua, tus nqaj tus lwm ceeb no ya plaws, ya sab nrad los no. Tus no tus tiag vuas ya sab nrad los, saib peb mus saib saib zoo cas. Tiag, no no ces tus nqaj kawg pog nram no ya dhau plaws lub tsev no sab pem, kwv tij Hmoob. Heev tiag tiag lauj. No ntag lauj. Tus tiag vuas nyob qhov no, peb mus saib sab pem, ya dhau plaws lub tsev sab pem. Tij Hmoob na. Ntuj tim no ya tag li thiab. Nthwv cua no tsis yooj yim lauj. Tus nqaj sab nrad yog tus no. Dhau plaws sab pem no ya puag saum no los tsis chwv tsi li, phuaj chwv txoj xaim fais no, xaim fais poob nthav thiab.